Вырӑс культурин пуянлӑхӗпе тата авалхи ӑсталӑхӗпе тӗплӗн паллашма май пур. Халӑхсен туслӑх ҫуртӗнче ал ӗҫ ӑстисен куравӗ уҫӑлчӗ. Ӑна Чӑваш Енри паллӑ маҫтӑрсем хатӗрленӗ. Иртнӗ ӗмӗрсенче кашни ҫемьере тенӗ пекех кил-ҫуртра усӑ курмалли хатӗрсем ӑсталакан маҫтӑрсем пулнӑ. Халӗ вара авалхи пултарулӑхра чун киленӗҫне тупакансем ялсенче те сахаллӑн юлнӑ. Вӗсенчен пӗри Ҫӗрпӳ районӗнче пурӑнакан Анатолий Григорьев. Чӑваш Республикинчи паллӑ маҫтӑр кашни кунах хӑва хуллинчен темиҫе карҫинкка явса ҫыхать. Эп ялта пурӑнатӑп та мана выльӑх-чӗрлӗхсене усранӑ чухне питӗ кирлӗ вӑл. Ӑна пӗрре ҫыхнипе вӑл хитре япала пулмасть. Ӑна пӗрмаях ҫыхсах тӑрас пек корзинкисене. Вара хитре те хитрех пулса пыраҫҫӗ. Вӑхӑт пур та чухне ӗҫлес ларап пек. Ирпе тӑран та ҫывӑрас килмест. Курава вырӑс культурине халалланӑ пулсан та ҫак ӗҫсен авторӗсем пурте чӑвашсем. Тӗрлӗ халӑх ӗлӗкренех пӗр евӗр ӗҫпе пурӑннӑ. Кӑштах хӑва хулли ӳснӗ, паллах ӗнтӗ, пурте хӑвана авнӑ, хуҫнӑ, ӑна унтан ҫыхнӑ. Паянхи куна ӗнтӗ вӑл пирӗн ӗнтӗ ҫак хӑва хулли хуҫса ҫыхасси ӗнтӗ вӑл искусство шайӗнче, пысӑк искусство шайӗнче. Пирӗн чӑннипех те питӗ маттур та пултаруллӑ алӑҫтисем республикӑра пурӑнаҫҫӗ. Ӑруран ӑрӑва, сыпӑкран сыпӑка куҫса пынӑ ӑсталӑх нихӑҫан та манӑҫас ҫук теҫҫӗ маҫтӑрсем. Ҫак хитре савӑт-сапапа сӗтел-пукан халӗ те икӗ-виҫӗ ӗмӗр каяллахи пекех кил-ҫурта илемлетекен хаклӑ экспонатсен йышӗнче. Вӗсене тумашкӑн вара паян килтен тухмасӑрах компьютер умӗнче вӗренме пулать. Кӑмӑл ҫеҫ пултӑр. Анчах та малтан ӳркенмесӗр хӑва хулли касса килмелле. Ӑна вӗрекен шывра пӗҫерсе хуппине сӳмелле. Чылай чухне ӑстасем шуратнӑ хулла та темиҫе пая пайлаҫҫӗ. Унран вара темле кӑткӑс япала та ҫыхаҫҫӗ. Кунтах курма килекенсем мастер-классене те хутшӑнма пултарчӗҫ. Куравра ӳнерӗн тӗрлӗ енне кӑтартнӑ. Йывӑҫран, тимӗртен, тӑмран ӑсталанӑ хатӗрсем, выльӑх тирӗнчен ҫӗленӗ сумкӑсемпе енчӗксем, пиҫиххисемпе ал ҫыххисем, тӗртсе тунӑ кавирсем. Мари Республикинчи ӑстасем вара ӗлӗкхи керамика вӑрттӑнлӑхӗсене тӗпе хурса калӑпланӑ хӑйне евӗрлӗ кӳлепесем илсе килнӗ. Ку ӗнтӗ пӗрремӗш курав пирӗн ҫак ҫулта. Вырӑс культуринчен пуҫлатпӑр ӗнтӗ тытӑнатпӑр. Ҫак ҫулталӑк хушшинче пирӗн мероприятисем тата та чылай пулӗҫ. Ҫак курав ӗҫленӗ вӑхӑтра пирӗн тата ытти мероприятисем те йӗркеленсе пырӗҫ майӗпен ӗнтӗ. Кунта чӑвашсем те, чеченсем те, тутарсем те, ытти-ытти мӗнпур халӑхсем ҫак туслӑх ҫуртӗнче кама палӑртнӑ эпир, кам ӗҫлет, вӗсем пурте хӑйсен ӗҫне ҫак туслӑх ҫуртӗнче кӑтартса пырӗҫ. Вырӑс культурине халалланӑ курав нарӑсӑн вунпиллӗкмӗшӗччен ӗҫлет. Унпа кашни кӑмӑл тӑвакан тӳлевсӗрех паллашма пултарать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Никита Углев.